Superfood hairaga khangna nutrients na yomlaba beetroot chabana blood pressure hanthaba, athletic performance henggathanba, inflammation phahanba, chaba tumbada mating pangbaga loinana brain phana thambada mating pangi haina akhang ahisingna hairi. Akhang ahisingna phongdorakpagi matung inna beetroot asi calorie gi chang watlabasu hakchangda mathau taba vitamin amadi mineral gi chang di wangna yawi. Beetroot ta yawba folate hairiba vitamin asina heart mapangal phana thambada mating pangi. Masida yawba manganese na saru sayang mapangal kanna thambaga loinana brain gi mathau mapung phana tawhali. Beetroot ta yawba copper na su hakchang da energy pibaga loinana neurotransmitter amagum mathau tawi. Beetroot mahi chang nai na thakpana beetroot ta yawba nitrate na blood pressure hanthahali. Masida sunatana nitrate na hakchang da pangal hapliba mitochondria ki mathau hengat hanbaga loinana cardiorespiratory performance hengat handuna chen chongba mapung phana ngamhali. Beetroot ta yawba talents ta anti-inflammatory gi magun yawbana obesity, heart, liver amadi cancer gi anabaga loinaba inflammation hanthahanba ngami. Chaba tumbagi awaba mayoknaba matamda beetroot mahi thakpana masida yawba fiber na colon da changduna gut bacteria da mating pangduna digestion mapung phana tawhali. Beetroot ta yawba nitrate na brain da e chenbagi chang hengat handuna chahi gi matung inna brain function hantharaktuna dementia lakpa adu khara makhai kaktha hanbata mating pangi hainasu report asina makhatari.